Proverbionan seis, Konseho tokante di fiamentu. Mi yu, si bo para bòrg pa bo próhimo, si bo a para garantia pa un stranhero, bo a wòrdu kohí den trampa ku e palabranan di bo boka. Bo a wòrdu kohí prezu ku e palabranan di bo boka. Hasi esaki anto, mi yu, i libra bo mes, ya ku bo a kai den man di bo próhimo. Bai, humiá bo mes, i insistí serka bo próhimo. No laga soño dominá bo wowo, ni madoho dominá bo klèp di wowo. Libra bo mes, manera un gasèl for di man di yagdó, i manera un para for di man di yagdó di para. Bai wak vruminga, abo fló, opservá su maneranan i sea sabí. E no tin hefe, ni kapitan, ni gobernante, tòg e ta prepará su kaminda den zomer i e ta rekohé su provishonnan den tempu di kosecha. O fló, kuantu tempu mas bo ke keda drumí? Ki ora bo tin idea di lanta for di bo soño? Laga mi drumi poko mas, kabishá poko mas, laga mi drumi poko mas ku mi man krusá. Asina bo probesa lo bin manera un bagamundu i bo nesesidat manera un hòmber armá. Un hende ku no ta sirbi pa nada, un hòmber malbado, ta esun ku ta kana rònt ku boka engañoso, ku ta kinipí wowo, ku ta hasi seña ku pia, ku ta mustra ku dede, kende ku pèrversidat den su kurason ta plania maldat kontinuamente, kende ta sembra desunion. P'esei su kalamidat lo bin diripiente, instantáneamente e lo wòrdu kibrá i lo no tin kuramentu. Tin seis kos ku señor ta odia, sí, shete kos ku ta un abominashon p'e, wowonan altanero, un lenga mentiroso, i mannan ku ta drama sanger inosente, un kurason ku ta plania maldat, pianan ku ta lié pa kore hasi maldat, un testigu falsu ku ta papia mentira, i esun ku ta sembra desunion entre rumannan. Konseho tokante di adulterio. Mi yu, warda e mandamentu di bo tata i no bandoná e siñansa di bo mama. Mara nan kontinuamente riba bo kurason. Mara nan rònt di bo garganta. Ora bo ta riba kaminda, nan lo guia bo. Ora bo ta drumi, nan lo kuida bo. I ora bo lanta, nan lo papia ku bo. Pasobra e mandamentu ta un lampi i e siñansa ta lus. I e reprendementunan di disiplina ta e kaminda di bida. Pa warda bo for di e muhé malbado, for di e labiamentu di e adúltera. No deseá su bunitesa den bo kurason, ni lag'é gara bo ku su klèp di wowo. Pasobra pa kousa di un prostituta, un hòmber ta wòrdu rebahá te na un pida pan, i un adúltera ta yag riba un bida presioso. Un hòmber por tuma kandela den su bos sin kima su paña? Òf un hòmber por kana riba karbon kayente sin kima su pia? Asina ta pasa ku esun ku drumi ku esposa di su próhimo. Esun ku mishi kuné no ta keda sin haña kastigu. Hende no ta despresiá un ladron si e hòrta pa yena su barika ora ku e tin hamber. Ma ora ku e wòrdu hañá ta hòrta, e mester paga bèk shete bes mas tantu. E mester duna tur loke tin den su kas. Esun ku kometé adulterio ku un muhé ta falta komprondementu. Esun ku hasi esaki ta kaba ku su mes. Herida i desonor e lo haña, i su reproche lo no wòrdu kitá nunka. Pasobra yalursai ta lanta furia di un hòmber, e lo no tin miserikòrdia riba e dia di vengansa, e lo no aseptá ningun sorto di kompensashon, i lo no kalma, ni maske kuantu regalo bo dun'é.